Ā, he aha te uara o te reo Māori? Kua roa taua pakirehua e pakirehuatia ana e te Pākehā me te Māori. Me te aha nō te rā nei i whakamānūtia mai ai tētahi pukapuka, neke atu i te kotahi miriona tāra te pūtea tautoko. Mei kore noa e tūpono ka kitea he whakautu ki taua pakirehua rā. Anei ngā whakamārama. Kotahi nei te whāina o tēnei pukapuka, te hua o ētahi mahi rangahau nui. Me pēhea tō mai i ērā tāngata kia whakaae he hua tō te reo Māori i tēnei whenua o tātou? Kua rata kē mai te huna tae mai ki te whakarewatanga ki tēnei take. Heoi he ai ki te rōpū tuku pūtea, he maha tonu nā mahi kai mua i te aroaro. Koira i whakarite ai he pūtea rahi tonu mō te reo Māori, tahi miriona me te hāwhe. Hei tā Te Taura Whiri i te Reo Māori, he iti noa nei wērā moni hei whakapau ki tō tātou nei reo. Me 10 miriona tāra ia tau kē te rahi. Ko tēnei o ngā rangahautanga kāre i titiro whānui ki ngā kura auraki, me te ako o ngā kura auraki i te reo Māori, he aha ngā hua o tērā ako i te reo Māori ki ngā tauira Māori, Pākehā o ngā kura ināianei. Na, koia ēnā ko ngā mea hei rangahau a ngā tau e tū mai ana. Kia taea ai e tēnā hapori reo te whakaatu mai hea te huanga mai o āna mahi, wana whakatau mō te hua o te reo Māori. I roto i te 25 tau kua taha ake nei, engari hoki wana whakakitenga mō ngā tau kei mua i te aroaro. E hia kē nā moni kua pau ki runga i te whakapakari reo Māori i roto i nā tau kua hori, engari he itiiti tonu nei te hunga kāre e kōrero ana i te reo. Kua tīmata kē te whakaakona i te reo ki nā kura, kua taumaha ake nā Pākehā kua tahuri mai ki te ako i te reo. Ko te whāinga nui o tēnei rangahau kia aro mai te Māori, ka tahi, a tauiwi, ka rua. Mohena koe, ka kōrero koe ki te Pākehā mō te reo, ka kī mai he aha te wāriu o te reo, nē, kore e hokona mai te pata me te parāoa, nā reira he aha te wāriu? Kia piki atu te kounga o te reo, ā, kia tokomaha atu te hunga e kōrero Māori ana i roto i ngā tau e haere ake nei. Hei tā nā kairangahau, kia pau anō te 20 tau, Ka hoki anō ki te hapori kia kite mēnā i anga whakamua rānei te reo. Beata Melbourne Te Karere.